Chini dophani bisingono thansano hamjakyarok, Bubagrano Rajprasado gherao khlai, grihobondi khlai toninani kok sao. Tini a borokrokno chwng sanan muchungo, Bubagrano norok jodi 1 ghonta grihobondi khai toni mankhai, Tiprasarok kwmai thangnai prithibi sakani. Tipra Mothani warriors rok achuk tonglak, sara biswono phunugwi rinai chwng. Bubagrano grihobondi khainani khomota keboni kwrwi kho hai se. Pogwi ta thangthung BJP, CPM rok 25-35 bochor inner line permit rinai, Tiprasarokni bagwi 37 guchho prokolpo swnam rwnai, kok rwui Manik Sarkar theke arombo khlaiwi Badal Chowdhury porjonto Tiprasarokno 25 bochor thokok khaije. Jokhon inner line permit wngliya, bekar jubok juboti rokni samung wngliya, hasingsani ban swbai twi swbai rwnairok ekmatro hani Tiprasarokno phunugwi rikha hai se. Tabukbo BJP bini vision document ni kok mote 4.5 bochor ekta samung khaimani kwrwi. Bekar rokno chakri rinani kok, bekar rokno chakri rimanya borok. Bekar bangrwk bangrwk daily bekar bangwi tongo. Chini chathai kwmarwk kwmarwk wngwi tongo takhukrok. BJP mone ta khaidok, Rampodoji, Rebutiji, Patalji songni alisa alingnini somorthon bai Tiprasarno swkmanani jodi mang nuk tongkhai, Bubagrani kaisa nirdesh no jotesto amtwi borokrokno ha sakani swkmai siknani haite. Chwng kiriya borokno 5 tarigo borok oro Bubagrano jobdo khainan kok sao, dopha hamkraini kok saya, kintu Bubagrani leadership o hajar hajar Tipra warriors rok thangwi Delhi o Narendra Modi ni nok kwnwi rinai chwng Greater Tipraland se chini nango. Oro Rajprasad kurup khainai rokno chwng phunugwi rinai Delhi o chwng tamo sa. Mo se chini naharmung. Chwng o Tipra hao chini kichu kwrwikha. Chini kok bikiliya, chini kok nangliya o hao. Aboni bagwi tini Bubagra thuya chaya khlai bo khatiwi tini phaio Warengto phai sokphaikha. Tamni bagwi? Bubagrano ang swngkha, tini nini diborni mai tamo wngkha? हमें खाना नहीं चाहिए, हमें thansa चाहिए, hinwi sao phai. हमें खाना नहीं चाहिए, हमें thansa चाहिए. Bubagra samani, आप लोग thansa रहो, mane chwng bai chwng ta walai chide. CPM rutugwi ta bwthar de, CPM rok Tipra Motha rutugwi ta bwthar de. Chwng jotono Bubagrani leadership o swmai ma tangnai thansa khlaiwi chwng Greater Tipraland tubuwi tawaisa Tiprasarokni janda mo hao chini sason chwng kaim khlainai. Omo se chini imang, amtwi khe chwng ma thangnai takhukrok.